running mate ngati mulipo pano mukatchulidwa zina tikupemphani mubwere kusogoloko kuzakhala limodzi ndi akandidate. Ndiye ndipemphe kuti akandidate abwere, koma waperekeza akandidate akhale a secretary general a chipani okha zikomo. My name is Lazarus Chakwera. I am running for re-election to serve you till 2030. And my running mate is none other than Vitumbiko tipempha candidate kuti apitirire kukakhala pa mpando wawo. Ziko mwambiri pano tipempha candidate kuti apite kukakhala pa mpando pawo, ndipo running mate mene akukhala ku manzere kwa candidate. Ziko mwambiri pano mwambo umene ukuchitika ndi kusayinira code of conduct.
zikomo kwambiri. Pamene asayinira code of conduct, akandidate abwera pasogolopa kuzapereka kwa apampando a Malawi Electoral Commission. Yoyamba kupereka ikhala code of conduct. Kenako kupereka kalata zoyimira pa chisankho. Zikomo kwambiri, tipempha candidate apite pa mpando pawo.